D'Simone Veil, eng eenzegaarteg Politikerin, déi sech fir d'Fraerechter agesat huet. D'Simone Veil ass den 13 Juli 1927 zu Nice op d'Welt komm a mat 89 Joer gestuerwen. Si ass jiddescher Ofstamung an huet lothréngesch Originnen, also quasi eng Nopesch vun eis. D'Simone Veil huet Politik studéiert an war Magistratin bis 1974. Dono gouf se Gesondheetsministesch ënner der Regierung vum Jacques Chirac. Domols war se déi zweet Fra, déi e Ministeschamt ugeholl huet. Hir gréisst politesch Victoire ass sécherlech d'Ofdreiwungsgesetz, wat 1975 gestëmmt gouf, zu engem Moment also, wou eleng d'Benotze vun deem Wuert en Affront war. D'Loi Veil, wéi se genannt gëtt, ass sécherlech en historescht Moment fir d'Fräiheet vun de Fraen. D'Simone Veil ass eng Fra, déi mech beandrockt an déi beandrockend ass. Se huet privat a perséinlech ganz vill matgemaach. Hir ganz Famill gouf op verschidde Plazen deportéiert. Just si selwer an hir Schwëster hunn Auschwitz iwwerlieft. Si war politesch engagéiert a Frankräich an och an Europa als EU-Deputéiert wärend 13 Joer an dono wärend annerhalleft Joer als éischt Presidentin vum gewielten Europaparlament. D'Simone Veil ass eng Fra mat Iwwerzeegungen, eng virbildlech Politikerin, déi sech net nëmme fir d'Fraerechter engagéiert huet, mee allgemeng fir Mënscherechter duerch hiren Asaz An der Stëftung zur Erënnerung un d'Shoah. D'Simone Veil ass eng Fra mat Iwwerzeegungen, eng virbildlech Politikerin, déi sech net nëmme fir d'Fraenrechter engagéiert huet, mee allgemeng fir d'Fraenrechter duerch hiren Asaz an der Stëftung zur Erënnerung un d'Shoah. D'Simone Veil ass fir mech eng Fra, déi d'zwanzegt Joerhonnert markéiert huet duerch 3 wichteg Momenter, d'Iwwerliewe vun der Shoah, d'Unerkennung vun de Fraerechter an d'Verstäerkung vun Europa.